Güne başlarken uyandığında ilk ne yaparsın? Güne başlarken kalkar kalkmaz dişlerimi fırçalarım ki güne ferah bir ağızla başlayayım diye. Eğer hayatın ile ilgili tek bir şeyi değiştirme şansın olsaydı bu ne olurdu? Hayatımla ilgili tek bir şey çok zor. Galiba dünyaya gelmezdim komple, hiç kökten gelmezdim yani. Şu ana kadar hayatında yaptığın en saçma şey ne? Hayatımda yaptığım en saçma şey. En saçma şey. Hayatımda ne yaptım ben saçma? Çok şey yaptım da. Şimdi en saçması hangisiydi? Evlenmek. Sana asla yakışmadığını düşündüğün renk hangisi? Bana asla yakışmadığını düşündüğüm bir renk. Açık tenli olduğum için sarı ve kırmızı renklerini pek kendime yakıştıramam. Açık renkleri. Açık maviyi de pek yakıştırmam. Kimsenin bilmediği bir korkun var mı? Korkum, kimsenin bilmediği bir korkum olamaz. Çünkü ben korkularıyla yüzleşmeyi çok seven bir insanım. Yükseklik korkum vardı. Defalarca yüksek bir yerden atladım. Ölmekten desen inan korkmuyorum acı. Bilmiyorum yani, Allah'tan korkuyorumdur herhalde bir tek. Birini aramadan önce ne söylediğini kendi kendine tekrar ettiğin oldu mu? Asla planlı programlı yaşayan bir insan değilim. Birini aramadan önce asla ne diyeceğimi planlamam. Keşke Survivor'da biraz bu sorunun üstüne, yani en azından röportaj reality vermeden önce biraz düşünseydim. Hayatı çok etkiliyor, düşünün arkadaşlar. Şans getirdiğine inandığın ritüelin var mı? Şans getirdiğine inandığım bir ritüelim yok ama 5 sayısının şanslı bana şans getirdiğine en azından bir kere getirdi, ona kesin eminim. O yüzden burada taşıyorum. 5 sene tedavi sonucu sağlığıma kavuştum. En büyük hayal kırıklığın ne? En büyük hayal kırıklığım çocukken panda olmadığını öğrenmek. Söylediğin bir yalanı unutup doğruyu söylemek zorunda kaldığın oldu mu? Acı bu oldu. Söylediğim bir yalanı unutup doğruyu söylemek zorunda çok kaldım ama hatırlamıyorum. Çünkü ben yalan söylemeyi beceremediğim için direkt ele veriyorum kendimi. Geleceğe dair bir hayalin, gerçekleşmesini istediğin bir şey var mı? Kendimi ben çok küçük hissediyorum. Yani en fazla 15 olabilirim. Nedeni hiç bilmiyorum. Herhalde çocukluğumda çocuk olmak yasaktı bana. Ondan olabilir. Bilemem ama çok mutluyum böyle olmaktan.